Mushana Productions. Noomanyisa ki? Bamwe. Hoona shi ebitambi bakibijwara ebi? Ebi ebitambi bikahwaho. Wangi? Ruhanga wangye Bamuda Rubora akafutiire omu kipa. Tibakibijwara. Aka n'akamanyiiro aka. Nongambira amazima Ebi niiwe? ebitambi bikahwaho tibakibijwara. Beitu omukyara akanyonza n'ondi. Ruborooga nanda ngu oshware abakazi bagyenzi baawe batandike kukushekyerera. Aka n'akamanyiiro aka. Hoona shi mazima iwe mukazi we? Hoona shi bwe ku obura obwengye mazima tokopa. Noomanyisa Ruborooga nanda kunshwaza omu bantu? Ah! Noreeba eki ekitambi eki njwaire? Eki eki, kyetegyereze gye. Wakireeba enyima? Nokireeba? Noreeba omudarizo oguriho? Ebi nibyo ebitambi ebiriho ebi. Ebi nibyo ebitambi ebi barikujwara ebi. Mbwenu hati mukyara akanyonza kurotiija. Noreeba ngu nari okuhemukira omu bantu? Hoona shi bwe nk'omushaija owangye kanyonza yangurira ekitambi nk'eki mazima hoona tinkumuteera n'ezindi zikakwata eitaka? Aa, hati mukyara Kanyonza, ori omukazi mukuru iwe amaka ogatwiremu. Hati mazima nk'eki ekintu eki omushaija ankoreire eki, eki, eki akozire eki, hati mukorere ki? Nompa amagyezi ki nkore ki? Ahakuba mutaahi wangye anyeteire obugyenyi tinkaabura kubuzamu, nkore ki? Hati Bamuda, ku oraabe oine amagezi omu mutwe, obugyenyi bureke. Bureke obwesaasire. Kandi Bamuda, reka nkuhabure, ronda enkoni. Ronda enkoni oteere omushaija. Hoona shi mazima Ruborooga ou waaza kuta ahari memememe reeba ebi yaatandika kukora mazima. Hoona shi eki ni kitambi ki mazima? Eki ni kitambi ki? Ni kitambi ki? Naayebare. Ruborooga naakumanyiira ata? Ako n'akajoogo. Naayebare. Aa, obugyenyi bureke. Bamuda, obugyenyi bureke. Byesaasire birugyeho. Birugyeho. Nimureebe naajwara naayesiiga ngu ninza omu bugyenyi. Hoona shi ku oraareetwe hariya aha kidaara, aha muryango gw'ekidaara abantu baakureeba barateekateeka ki? Hapaana. Omanyire Bamuda, reka obugyenyi butaahe, reka obugyenyi butaahe, tsigara omuka. Bamuda, itwe abaashweirwe gye, reka tutaahe obugyenyi, obugyenyi bwesaasire bwije. Ruborooga, okangurira ebintu ebyanagirwe emyaka n'emyaka ebitakijwarwa. Mbwenu hati mutaahi wangye yaaza kuntwaramu ati amazima. Kwonka kugira ngu ndeetwe aho, reero buri mukazi weena aze kunsimbamu omunwa, reka obugyenyi mbwoshe. Kwonka Ruborooga we bari, reka mbwoshe. Mazima omushaija kuza yananda ngu nze kuhamukira omu bantu. Mazima n'ekyaro kyona kyakinga kwonka kureba ngu niinye naasiiba aha. Webare. Hoona mazima omushaija buri ekintu eki waakorera omukazi waawe akaguma naakwijukiraho. Hoona shi nangwa omukazi tagira ati nangwa ibanye ekyokurya n'obu kiraabe kyaremire kwonka ibanye anjweka gye. Nangwa okanjweka gye nkaguma ninkwijukira ahari ekyo. Hoona shi nangwa omukazi tagira ati eky'okujwara n'obu kiraabe kyayangire, kwonka ibanye emirimo agikora gye. Omukazi nakyo ekyo naabaasa kukikundira omushaija ataine kindi ki arikumuheereza. Mbwenu hati nyowe Bamuda, eky'okujwara kiremire, eky'okurya kyarema, n'okuntweka kwonka kumuremire. Eky'okushwerwa busha. Webare. Mbwenu miini nyabuza yaaruka okwo ari omu bantu, nangwa akashutama n'abashaija bagyenzi be naaba naagaaniira na, na ki, mbozi, na, nibaba nibagaaniira mbozi ki? Nawe naayemerera agambira nk'abashaija ati, Nyine nk'omukazi shi, naaba naatebya ki niinyenda kumanya eki arikuba naagamba. Haza taine shoni akahika nk'aha mbuuza eby'okurya arikarya omuri. N'okureeba empare, mbwenu hati aihiremu ogwe, naateera akashaija nk'orikuza kukora, reero empare akikoma ebirere, asiiba naazenga. Naazeerera ekyaro naasheshohera. Kwonka busha n'endwara. Mbwenu shi mukyara akanyonza kuri ataija akangambira ka nari okuhemukira omu bantu? N'obuhooro. Otuha. Ruborogo omu by'oriyo nookora otakaagira nk'oku wanteganisa okandakuura naaruha kare. Waahurira? Reka ngambuurwe, reka njware ebyanagirwe ebitakijwarwa. Ruboroga! Ruboroga! Ka noomanya otandikire kunanka shi hati tinkikwetegyereza. N'enki shi waaba ki? Kwonka tondeka. Niimuka omu kasheeshe aha. Tufeereirwe aha kyaro aha. Twikirizana nza aha rufu. Twikirizana aha bwa mugyenzi waitu owaatuhaire kaadi y'obugyenyi oza aha bugyenyi. Hati nindiga aha rufu ninkushanga aha, tiwaaza aha bugyenyi ahabw'enki? Kari obugyenyi bwa nyoko. Ah! Waaba noobwenda ira okozeyo obutaahe. Ah! Taakunsindika aha maino kungambira obugyenyi. Ruboroga waaba nongambira nongambira obugyenyi waanoona ngu njware ki? Njware ki Ruboroga ngambira? Ojware ki toine bijwaro? Kore noogenda ira oko obutaahe. Toine bijwaro, tindaguriire syuta aha. Waaba noobwenda ira okozeyo obutaahe. Tinaabaasa. Ekyakuza kuza omu bugyenyi n'enki? Nohurira nonda kubutaha? Bamude ekyakuza kuza omu bugyenyi n'enki? Nohurira nonda kubutaha? Tokuza kuza kundeetera ebiziba obure kuza omu bugyenyi bw'abantu. Hati nk'abari kuturagiraho omukoro, tuburwe ab'okutaaha omukoro gwaitu. Ori aha ngu tokwenda kuza omu mikoro y'abandi. Reka nyije nkuhe nyoko. Kora nikyo orikuntonda. Nyowe nk'ogu nimbaasa kumukora kubi hati. Takwenda kuza omu mikoro y'abantu. Hati itwe ku turaagira aha omukoro, atakwenda kuza omu y'abandi, n'oha oriize kutaaha omukoro gwaitu? Aha! Atakwenda kuza omu y'abandi. Nitwemariirira. Nyowe obu kuza kuba kuba. Bikwatemu ibyo bijware. Niinyenda ebijware, niiwe gyenda obutahe. Ai omukazi ogu, ai ona shi muteere, ai ninga shi mwite, yambuza obusingye. Kwonka namuteera nibankoma, kandi nanamwita nibankoma, ninga nanye banyite, eka yangye ehweho. Kwonka ahabw'enki omukazi ogu, kwonka ahabw'enki nantwariza ati? Oba muteere bayenda bankome, kwonka mutaire barekye kunjooga. Kwonka ahabw'enki omukazi ogu, kwonka ahabw'enki nantwariza ati? Bamuteere bayenda bankome, kwonka mutaire barekye kunjooga. Iwe ruboroga, ruboroga, niinyenda onkwateho haza nkwereke sitayiro y'omugyere n'ekikonde. Iwe ruboroga, ori omushema, ori omusenzi, toine bwengye, ori omworo, toine sente. Kandi ekyo kimanye, iwe ruboroga, ninza kugyenda ndonde omushaija w'omushambane, nshambane nawe, agume ampe sente mbone eky'okujwara. Aima ofe otyo ori omworo torikumbaasa, ninza kukutungikaho omushaija w'omushambane. Aima tihaine n'eki orikubaasa n'emirimo torikugibaasa. Bangira ngu bari omu musiri. Aba wa muzeeyi tindi wensi. Shi kabangira ngu bari omu musiri. Aba wa tindi wensi. Kansara. Kansara. Nakushemererwa kansara. Naninye nakira. Beitu mwana tindi gye nyine nk'oku ntwire senyiga egi. Kenema. Ai mukama. Kansara nakushemererwa. Ninye nakira otankwata omwana nyine senyiga egi. Kije buhoro buhoro gye. Hati shi ka ninkuteekateeka kuba ori aheeru? Aheeru nkarugayo kansara. Aheeru nkarugayo. Oizire ryari? Noogira ngu naaninkima ngu ori aha? Then naaninduga eruguru oku nindonda sho nangwa. Noomanya sho atuura ari agent w'oburuuru, atuura ari agent wa Nyengyera ei twine eby'oburuuru ebi. Hati ku mpika kuri, bangira ngu muri nimubaasa kuba muri hanuya omu rutookye. Ka naashemererwa okukureeba Kenemu. Niinye naakira kansara. Aheeru okarugayo ryari ku otakushushana n'abantu barugira aheeru? Niiwe ku okigamba. Aheeru esente zikabura, Kenema Ruhanga wangye. Ku oza aheeru, endeebuka egi ka ti ndeebuka y'abantu bakuruga aheeru? Kansara, nkaija naaza ndikuza kuza aheeru, omushaija wangye akagabwa atwekire omwana w'eishomero. Yaaba okabimanya. Akatweka omwana w'eishomero, omwana ku yaagiire kuzaara yaafa, n'owaabaire naazaara yaafa, byaba eby'amaani, baija baayakiira omushaija wangye baamuta omu kihome. Ebi ebi mwatundiire eitaka? Aha! Ebi mwatundiire eitaka nimuza omu by'emishango. Obwo shi tiinye naabarondeire n'omuguzi? Aha! Hati ebyo ku mpeza kureeba ebintu ebyatwekyerera oku birikwingana. Ngiramu ekiteekateeko nti ngyende nze aheeru, nibwo obu obu mba ninza aheeru. Hati ku mpikayo, obusente obu naakozireho nyohererezaho omushaija wangye nti nyabura we, gyezaho kureeba ngu waagura eitaka. Nangwa na dada omwoherereze sente agarireho eitaka eri yaagurize ahabw'okuba naanye nkaza owaitu banguriza ebyangye. Nti kandi oyombekye enju. Omushaija ayombeka enju? Ego, yaayombeka, naho eitaka akarigura n'okwombeka yaayombeka. Otyo? Nk'oku orikumanya eby'abashaija ku yaaherize kwombeka, tiyaagira nshoni yaatamu omukazi ondiijo. Muhara we akateerana nganda. Hati niwe ori omu ka yangye. Linda. Omushaija ori ou mwabaire nimucungura eby'emishango, obwo oguza ekiba, muguza ekibanja. Yaateekaho enju kandi yaashweramu ondiijo mukazi. Ego, omu sente zangye haza. Hoona atakajogano. Hati shi bikoma aho. Okabigambira oha Obwire bwahika ninza kuruga aheeru. Kansara mbwenu naaza kukutekyerereza nk'ebi naarabiremu ndi okwo aheeru ni biraingwa. Omushaija akateeka omukazi omu nju egyo? Naaza kutaaha nindugayo aheeru nimmanya ngu ningaruka omu ka yangye. Kutandika nimpika owangye, nshanga omushaija akashwera. Tiyaakoma aho Waruga aheeru yambinga waashanga owangye. omushaija ataahizemu omukazi. Aha. Ego. Kutandika nimpika owangye yambinga, we n'omukazi ogwo ou yaataahize bambinga. Ngu oze hi? Kandi nze hi tokureba ngu nkagaruka owaitu? Hoona ako otakajogano. N'enshonga ahabw'enki ndi aha kansara, mbwenu nkagira obusaasi omutima omwo nyinemu obusaasi naagira obufuki, kwonka ebyangye nkabikwatsa Ruhanga niwe arikumanya. Ruhanga aryanyombekyera kansara, Ruhanga aryanyombekyera nyowe nkeesaasira abashaija. Ebintu ebi, ebintu ebi, ebintu ebi Kenema okabitamu omuzaano. Abakazi nabo baine rights zaabo nk'abakazi. Hati shi nkakozire ki kansara? Okagambira oha? Hariho ebitongore bingi ebirikuyamba abakazi nkaimwe abariyo nibabonabona. Okangambira, na ninkimanya nyowe ku naahika hariya bangira ngu muri omu rutookye nyija ninonanora engyero ei turi omu by'oburuura. Hati huumura, hati eki naani. Kwonka eki naanyenda nkuyambe nangwa ntakeebirwe ahabw'okuba ndiyo ningyenda, story egi neebaasa kwija kuba ndaingwa kwonka eki naanyenda ngu nkuyambe, nyine ebitongore by'abakyara ebi nkumanya bingi. Ebirikubaasa kubayamba. Omushaija atakubaasa kuruga aheeru omutundiire ekibanja akateeka hariya omukazi akashwera naiwe okaza ngu Ruhanga aranyamba. Kashikara manya kansara hati nkakozire ki ka nibyo ebyo. Hati sho warahi? Muzeeyi we tarimu yazooka omu busenta. Nimutunga nta? Waaba noomwenda? Yaaheza kwija nimbaasa kumugambira. In fact hati eki naaza kukora, eki naaza kukora Keneema, reka mbanze nyambe iwe. Niinyenda nkwatagane n'ab'ebitongore bakuyambe. Banyambe? Bakuyambe, ndeebe aba FIDA baije bataahe omu nshonga zaanyu z'amaka. Kwonka hati oreke nkureke ahabw'okuba naaza kurenda aba FIDA baije bakuyambe. Nkanye nk'omuntu nantakukimanya kwonka huumura ka waareebire. Kansara nibyo ebyo waaba nooronda muzeeyi? Na nindonda shoma hati turi omu by'oburuuru kandi waara naamureeba bangira ngu muri kunuya. Esho ku araije omugambire ngu na nimuronda ohuumure Keneema, ohuumure ekitongore eki nikiija kukuyamba noija kureeba oku orasootinga ebintu byawe. Mazima yebare kansara. Kwonka ebintu nk'ebyo byabaho mureke kuguma mukaza omuka mukahunama. Oine eddembe ryawe nk'omukazi. Hariho ekirikukurenga, hariho ekirikukurenga. Kare kansara. Ninza kwija nkuyambe iwe ninkugarukira kandi nakayamba abandi reero kashusha ni munywani wangye kandi agent wangye. Yebare mazima kansara. Ku ariija muzeeyi nimugambira naija owaawe. Omugambire amazima nanimwenda. Kare Kenema ninza kugaruka. Kare bambe. Yebare byona. Kare kare. Eh, kansara. Ko nakubugana shi? Nakureeba. Ori ota shi? Ndi aho kansara tinyine shonga. Ninkureeba. Ono na ninkuronda mbwenu reero Ruhanga oku yanyama akakubugana aha. Wagureeba omugisha kansara. Hati na ninduga eruguru oku nandi omu byangye eby'oburuuru nangwa. Hati ku ndeetwa oku owa Tindi wensi nshanga Kenema noomanya ngu Kenema ari aha? Kenema oha shi Kenema owa Tindi wensi ou twena nitumanya ngu akaza aheeru. Ogwo omwana shi owaagiire kuteera ekyeyo? Mbwenu waareeba oriya omwana n'okurira noorira. Ku mpikaho omwana nti Kenema shi nookora ki aha? Nti ka naanindonda shi oka naakushanga aha. Kenema. Mbwenu bantuma mugume muyambe abakazi. Kenema mushanga hari narira nigatonya. Akaza aheeru ku yatunzire obutaka bwe naki naki akaza aheeru. Ku yahikire aheeru yatandika kukora obusente arikusindika arikusindikira omushaija. Obusente omushaija nomanya eki yakozire? Omushaija omwana ayenda ngu betunguure akasente akasindikira omushaija. Omushaija aguramu ayombekamu enju oba ningira aine n'ebibanja omwana aine oku yaanabintebeza aho. Omushaija Kenema akaaza kuruga aheeru ashanga omushaija ainemu omukazi. Ruhanga wangye. Hati niinyenda tuyambe ogwo mwana. Omwana ogu areebire shi? Can you just imagine? Ebyo nibyo nkorera kimwe, ebyo nibyo nkorera kimwe. Kasha tutomuyamba nangwa actually nasiga namugambira namugira nti nyine ebitongore by'abakyara hati imwe mukukora omu FIDA tuyambe omwana ogwo. Omwana wa Tindi wensi nansaasa. Ahubwo ekyo kyahwire, ekyo Hati tukore kyahwire tuta Tindi wensi ogu twaza tumuyambe tuta? kumuyamba, twaza kumuyamba. Tuta? Ago ka ti makuru marungi. Tinkumanya oku turakore. Otafayo, hati noomanya eki orakore? Tugyende, tugyende obanyoreke. Nkwereke oha hati? Ogwo omushaija ogwo, omushaija wagira Ruborooga. Ruborooga n'omukazi we omuto ou aherize kushwera bari omu nju ya mutaahi waabo. Ija tugyende obareebe. Mazima reka mbanze mariirize eki, nyambe omwana wa Tindi wensi. Ija obanze onyambe omwana ogu nansaasa. Mbwenu iwe omwana ari hariya narira nigatonya. Tibirungi, tibirungi kwonka twaza kukikora.